Eifionydd. O olwg hagrwch cynnydd, ar wyneb trist y gwaith. Mae bro rhwng môr a mynydd, heb arni staen na chraith, ond llebyr arad ar y ffrdd, yn rhwygo'r gwanwyn pêr o'r bryd. Draw o ymryson ynfyd chwerw'r newyddfyd blin. Mae yno flas y cynfyd yn aros fel hen win. Hen, hen yw murmur llawer man, sydd rhwng dwy afon yn Rhoslan. A llonydd gorffenedig yw llonydd y lôn goed. O fwaith o bethedig yw glaslawr dan fy nhroed. I lan na thref, nid arwain ddim, ond hynny nid yw ofi dim. O mwyn yw cyrraedd canol y tawel gwmwd hwn, o'n dyffryn diwydiannol a dull y byd a wn. Arhodio'i heddwch wrthi fy hun, neu gyda genaid hoff cytun.